Lulu et le sapin orphelin, Daniel Picouli, Frédéric Pigot. Grumze, grumze, Lulu Vroumette se réveille en sursaut. C'est le vilain bruit. Comme chaque hiver, il est de retour. Vite, elle saute de son lit. Hande, hande. Un peu de gymnastique pour se réchauffer, c'est bien pratique. Lulu boit son café au lait bouillant, se brosse les dents, même au fond, et sort à toute vitesse de sa maison. Dehors, tout est peint en blanc. Le ciel, les arbres, les champs. Il a neigé un gros édredon de jolis flocons. Yohi, yoho, Lulu file sur sa carapace pour suivre le bruit à la trace. Elle tend son oreille de tortue curieuse. Grumze, grumze, le vilain bruit vient de là, montre Lulu avec son doigt. À nous deux, tu n'échapperas pas à Lulu l'enquêteuse. Mais le vilain bruit se cache. Grumze, grumze. Il n'est ni au bout du grand chemin. Grumze, grumze. Et au bord de la rivière, encore moins. Pauvre Lulu, la neige est trop haute, te voilà perdue. Mais Lulu est une tortue malicieuse, ingénieuse et courageuse. Elle roule une grosse boule de neige et monte dessus. Bravo, bravu, bien joué ma Lulu. Grumze, grumze. Ça y est, il est là. Elle le voit, le vilain bruit, juste au-dessus de la grande prairie. Lulu n'en croit pas ses yeux, de tortue courroucée. Courroucée, cela veut dire très, très, très en colère. Et justement, Lulu est en colère, très, très, très. Car ce qu'elle voit là, sur la colline des sapins à haute cime, lui fait dresser les couettes sur la tête. Un bûcheron parikiki, armé d'une grande scie, coupe les gentils sapins un à un, en chantant un petit air pas très malin. Lulu court dans la neige. Elle est fâchée jusqu'aux couettes. Grumze, vrum. Un ami sapin vient encore de tomber, coupé au ras des pieds. Arrête, vilain bûcheron, arrête. Grumze, vrum. Il ne reste plus qu'un pauvre sapin, tout tremblant, qui attend la scie, qui attend. Lulu se jette sur le bûcheron. « Arrête ou je te mords les bottes !» De là-haut, une grosse voix lui répond. « Que veux-tu, minuscule tortue rase-motte ? Je suis Lulu, sois poli. Qui t'a permis de tuer mes amis ? Bah, je suis bûcheron, c'est mon travail. Alors je scie, je tranche, je taille. Tu n'as pas honte d'être si méchant ? Il faut bien des sapins pour les petits-enfants. Et pourquoi ça ? Bah, tu ne sais pas, tortue ma belle, dans 3 jours, c'est Noël. Lulu a soudain un gros chagrin. Noël pour la forêt est la pire des nouvelles. On va lui voler ses plus beaux sapins qui finiront jetés à la poubelle. Dis, monsieur le bûcheron, épargne le dernier. Bah, pourquoi pas, j'ai bien gagné ma journée. Lulu saute de joie. Si tu n'étais pas si grand, bûcheron, bûcherou, je te ferai un gros bisou sur la joue. Il part avec sa scie. Lulu est ravie. Mais dans son dos, on pleure à gros sanglots. C'est le dernier des sapins, le sapin orphelin. Il pleure des larmes qui lui font des stalactites. Pourquoi te lamenter? Tu es sauvé, c'est fantastique. Pas du tout. Je voulais être sapin de Noël avec des guirlandes en couleurs, des boules, les plus belles, des montagnes de cadeaux à mes pieds et des petits-enfants émerveillés. À cause de toi, mon rêve est fichu, bouillu. Laisse-moi, vilaine tortue. Lulu est triste, triste, triste. Elle voudrait s'enfoncer dans la neige jusqu'au cou, disparaître dans un igloo. Elle a fait une grosse bêtise de tortue qui veut toujours aider. Comment faire pour réparer? Clouseau, le corbeau qui voit tout, qui sait tout,
Roas la Nouvelle, par Lénie, les Gîtes et les Terriers. Têtu, le pivert énervant sonne la cloche du rassemblement. Malgré la neige, on sort de partout. Même ce frileux, rien ne sert, le lièvre même par où. On réunit les animaux en assemblée générale. Clouseau le corbeau, sur son arbre perché, narre l'histoire du pauvre sapin abandonné. Tout le monde, alors, tombe d'accord. Si ce sapin veut être de Noël, il faut que ce soit Noël. On applaudit la palisse, le sanglier rugueux mais sage. On court, on entoure le sapin orphelin, tout étonné de se voir aussitôt décoré. Au secours, l'araignée tisse guirlandes fines et cheveux d'ange. Pollux, le castor à deux dents, sculpte des sujets de glace. Cata et Diope, les vers luisants, illuminent le sapin tout fier. Comme je suis beau! Mais où sont les cadeaux? C'est vrai, pas de Noël sans cadeau. Faisons une lettre au Père Noël, ce n'est pas dur. Il y a des youpi, des hurrahs, des lancers de chapeaux et des vivas. La voilà vite vite écrite avec toutes les signatures, l'adresse, le timbre et le tralala. Rameau la colombe et Clouseau le corbeau l'emportent à tir et tire d'aile. À la nuit noire, Clouseau revient seul, signe de mauvaise nouvelle. Désolé, trop tard, pas possible cette année, signé Père Noël. Toute la forêt a le cœur gros, les grands et les petits, sauf Rien ne sert qui s'agite comme un cabri. Moi, je peux remplacer le Père Noël? Personne n'écoute le vantard. On pense à Lulu qui a disparu, c'est injuste, injuste. Chacun s'en va rentrer chez lui, quand, dans le ciel, des clochettes font un joli bruit. Regardez là-haut, c'est Lulu, sur son traîneau de lune tiré par Rameau la colombe aux plumes légères. Elle distribue ses cadeaux, ses bijoux, ses friandises. Mais attention qu'on se le dise, l'année prochaine, le Père Noël viendra lui-même, pourvu qu'Adam le prévienne. Pourvu, c'est promis, foi de Lulu.